Ef við viljum berjast fyrir bættu umhverfi, stofna fyrirtæki, þróa nýja hugmynd, helga líf okkar listum eða því að hjálpa öðrum. Hversu mikinn tíma og þrek eigum við eftir þegar 8 stunda vinnudegi er lokið og framundan eru önnur óleyst verkefni? Hvaða möguleikar standa eftir fyrir þau sem létu loks slag standa og stofnuðu eigið fyrirtæki en mistókst? Mistökin gætu orðið þeirra endastöð, síðasta tækifæri til að láta drauma sína rætast. Tækifærið sem umbreyttist í skuldafen og vonbrigði en ætti í raun að vera upphafið að nýju ævintýri byggt á mikilvægri reynslu og lærdómi fyrir vegferðar. Fyrir þau okkar sem hafa hvorki bakland né efnahagslegt öryggisnet getur álægið og byrði hversdagsleikan sliga viljan til að láta draum okkar rætast. Viðbótar byrði á þann líkamlega og andlega heilsubrest sem þegar litar okkar nútíma samfélag. Þvílíkur munur að geta lagt á byrði niður og stíi fram létt á fæti og óhrædd við framtíðina. Ímyndum okkur ef að grunnþarfir okkar væru ávallt tryggðar. Fæði, klæði og húsnæði og við nytum góðra heilsu. Hvernig myndum við þá nýta tíman og haga líf okkar? Ímyndum okkur að við gengjum að því vísu að geta greitt reikningar okkar. Jafnvel þótt okkur verði á. Því það að gera mistök er mun gagnlegra en við gerum okkur grein fyrir. Það að mistakast er órjúvanlegur hluti alls lærdóms. Farvegurinn að sannri þekkingu er nefnilega hlaðinn síendurteknum mistökum og stöðugri aðlögun að þeim aftur og aftur og aftur. Hvað öllum þeim sem mistókst og neyddust til að gefa hugmyndir sínar upp á bátinn hefði verið gefið annað tækifæri, það 3. og það 4. jafnvel endalaust tækifæri? Hvar værum við þá stödd í dag? Hefðum við fundið lækningu við krabbameini? Værum við búin að uppræta fátækt? Byggjum við gnægð í sjálfbærum heimi? Hvað fólk væri raunverulega frjálst? Frjálst á þann veg að það geti tekið ákvarðanir sem byggja á því hvað það vill gera til að dafna í stað þess að einskorðast við það sem við neyðumst til að gera til að lifa af. Það slíkt frelsi, raunverulegt frelsi, efnahagslegt frelsi sem við getum veitt fólki með skilyrðislausri grunnframfærslu eða það sem hefur verið kallað borgaralaun. Í sinni einföldustu mynd er hugmyndin borgaralaun sú að allir borgarar óháð félagslegri stöðu, atvinnu eða öðrum þáttum fái greidda upphæð sem dugi þeim fyrir grunnframfærslu. Þau sem geta eða vilja auka tekjur sínar yrðu svo frjálst að sinna hvaða starfi sem þeim hugnast og myndi tekjur vegna þeirra starfa að frádregnum skatti bætast við grunnframfærsluna. Skilyrðislaus grunnframfærsla er skilyrðislaus að því leyti að ekkert sem fólk gerir eða gerir ekki hefur áhrif á framfærsluna. Borgaralaun endurspegla í raun það viðhorf að við erum öll jafngildir borgarar þeirra samfélaga sem við höfum þróað saman allan heim og við ættum að hafa rétt til þess að deila heildarauð þeirra. Þetta langt frá því að vera nýhugmynd en hún hefur verið kennd við heimspekinga eins og Thomas Moore og seinna Thomas Paine sem árið 1797 skrifaði bæklinginn Agrarian Justice þar sem hann færir rök fyrir borgaralaunum og þar lýsti hann því yfir að jörðin í sinni náttúrulegu mynd er og verður alltaf sameiginleg eign allra jarðarbúa. Hann sagði líka að það væri aðeins gildi framfaranna, ekki sjálfrar jarðarinnar sem væri eign einstaklingsins og að hver eigandi ræktarlands skuldaði þess vegna samfélaginu leigu af þeim skika sem hann heldur. Sú hugmynd að við eigum öll að njóta arðs af hlut okkar í sameiginlegu eignarhaldi auðlinda jarðarinnar er valdeflandi hugmynd og mikilvæg fyrir framtíðina. Framtíð þar sem tækniframfarir, gervigreind og aukin sjálfvirknivæðing munu bylta þeirri samfélagsgerð sem við þekkjum í dag. Og eins og með alla nýja tækni, þá getur hún leitt af sér framfarir en einnig afturfarir og það veltur alfarið á því hvernig við bregðumst við. Við gætum til dæmis haldið áfram á þessari braut aukins ójafniðar og launaþrælkunar eða við getum rofið þá hugmynd að vinnuframlag sé grunnforsenda lífsviðurværis og tekið skref í átt að því að tryggja gnægð fyrir alla. Það liggur þó í augum uppi að skilyrðislausri grunnframfærslu verður ekki komið á laggirnar á einni nóttu. Ein af þeim leiðum sem liggja hvað beinast við fyrir okkur á Íslandi er að ráðast í skattkerfisbreytingar. Tökum sem dæmi persónuafsláttinn. Afslátt frá tekjuskatti í formi fastrar upphæðar, óháð því hversu háar tekjur viðkomandi er með. Þarna er föst fjárhæð sem næstum allir Íslendingar fá nú þegar að undanskildum þeim sem eru alveg tekjulausir. Og með þeirri einföldu breytingu að greiða út sömu upphæð til þeirra sem engar tekjur hafa eða mismuninn til þeirra sem fullnýta ekki persónuafsláttinn er hægt að stíga lítið fyrsta skref í þá átt að tryggja öllum ákveðna grunntekjur. Í stað persónuafsláttar gætum við talað um persónuarð. Í núverandi hagkerfi myndi þessi aðgerð helst nýtast námsmönnum, en leið opnar hún á margar dyr sem gæti orðið byrjunin að hugarfarsbreytingum samfélagslegu kerfin okkar. Hún gæti orðið stökkpallur á næstu skrefum með það að leiðarljósi að breyta skattalegum ívilnunum og bótakerfum yfir í skilyrðislausa grunnframfærslu til að tryggja að allir geta átt jafnan hlut í okkar samfélagslegu verðmætum óháð stöðu þeirra og tekjum. Í skýrslu sem Carl Benedict Frey og Michael Osborne unnu og var gefin út af Oxford Háskóla kemur fram að 47% starfa í Bandaríkjunum gætu þurrkast út vegna tækniframfara á næstu 2 áratugum eða svo. Ef við horfum til fátækari landa eins og Indlands og Kína er hlutfallið enn hærra. Í Indlandi væri það 69% starfa sem væri í hættu og alltaf 77% í Kína. Í annarri skýrslu frá World Economic Forum eru færð rök fyrir því að ný atvinnutækifæri muni spretta upp sem stuðla mótvægi við þau störf sem eru úreldast. En þau störf verða aldrei jafn mörg og þau sem hverfa. Og nú erum við ekki bara að tala um verksmiðjustörf sem eru að mestu horfin úr vestrænum samfélögum. Við erum að tala um störf á sviðum tryggingaþjónustu, afgreiðslu- og skrifstofustörf, matvælaframleiðslustörf, sölustörf, flutnings- og samgöngustörf og listin heldur áfram. En það eru fleiri störf sem eiga á hættu að glatast. Gervigreind er orðin svo öflug að störf sem við héldum að sjálfvirknivæðingin myndi ekki ná til, störf sem krefjast mun flóknari úrvinnslu og hugsunar, þau störf eru líka í hættu. Katja Grace hjá Future of Humanity Institute við Oxford leiddi rannsókn þar sem helstu sérfræðingar á sviði gervigreindar voru spurðir hvenær þeir teldu að gervigreind myndi fara fram úr manninum á hinum ýmsu sviðum. Svör sérfræðingar frá Norður-Ameríku gáfu til kynna að það gæti tekið 74 ár. Asískir kollegar þeirra voru á öðru máli og héldu því fram að það myndi eiga sér stað á mun skemmri tíma eða á næstu 30 árum. Þannig að hvernig sem á það er litið, þá er eitt alveg víst. Það er alls ekki langt í það að gervigreind skari fram úr manninum á nær öllum sviðum. Áskorunin sem við stöndum frammi fyrir er hvernig snúum við þessari þróun okkur í hag. Við getum ekki stoppað hana, við þurfum að snúa henni okkur í hag. Það gæti verið blessun fyrir marga og mögulega samfélag allt ef vélmenni eða tækni forrit tæki yfir eitthvað af störfunum okkar. Sérstaklega líkamlega erfið, hættuleg og einhæf störf. Vandinn felst í því að tekjur flestra eru nánast alfarið háð vinnuframlagi, sem þýðir að aukin sjálfvirknivæðing felur í sér ógn frekar en blessun. Hugsið ykkur hversu erfitt það verður að berjast fyrir auknum tekjum í framtíð þar sem tæknin býður upp á ódýrari og árangursríkari lausnir en mannað vinnuafl. Í núverandi hagkerfi, þar sem afkoma er háð launum fyrir vinnuframlag, mun hinn vinnandi maður hafa litla sem enga samningsstöðu. Launum verður haldið í lágmarki vegna hræðslu að störfum verði annaðhvort úthýst til ódýrara vinnuafls erlendis eða til vélmenna. Og með aukinni sjálfvirknivæðingu verður launum ekki dreift á hefðbundinn hátt. Það er að segja þegar vélar eða forrit taka yfir vinnu nokkur 100 manns verður aukinn hagnaður eftir hjá fyrirtækinu, hjá eigendum tækninnar, frekar en að dreifast til starfsfólks. Og þá situr eftir sú spurning: hver mun hagnast af aukinni sjálfvirkni í núverandi hagkerfi? Sagan sýnir okkur að þeir sem græða mest af tækniframförum eru stórfyrirtæki. Það er rétt að tæknin hefur gert heiminn almennt að betri stað og gert marga efnaðri, en það eru ekki allir sem njóta góðs af þeirri þróun. Árið 2009 réð ríkasta 1% yfir 44% af auði heimsins. Árið 2014 var hlutdeild þeirra 48%. Á síðasta ári eignaðist ríkasta prósent jarðarbúa meira en helming allra auðæfa jarðar. Spurningin er, ætti þessi mikla samþjöppun auðs að fá að halda áfram og þróast með þessum hætti? Ég las mjög áhugaverða grein fyrir nokkrum árum síðan eftir auðjöfurinn Nick Hannover. Greinin heitir The Pitchforks are Coming, eða heikvíslarnir eru að koma, og felur í sér viðvörun til annara auðmanna að aukinn ójafnöður í Bandaríkjunum og hverfandi millistétt muni leiða til einskonar lénsríkja fyrirkomulags eins og í Frakklandi seint á 18. öld fyrir byltinguna. Nick heldur því fram að ekki séu til dæmi í mannkynssögunni þar sem álíka auðsöfnun hafi átt sér stað og engir heykvíslar hafi komið. Samfélög með mjög miklum ójöfnuði muni alltaf færast nær því að verða lögregluríki og á endanum í átt að uppreist. Svo mun ójöfnuðurinn að öllum líkindum ekki einungis leiða til átaka á milli efri og neðri stétta innan samfélaga, heldur einnig til deilna á milli samfélaga, á milli ríkja og ríkjasambanda. Þegar andspyrnu hreyfingar rísa hættan alltaf sú, þrátt fyrir að helsta markmið þeirra kunna vera baráttan fyrir réttlæti og sanngirni. Að öfgakenndir einstaklingar og öfl nái taumunum og færi baráttuna í átt að aukinni umpólun samfélagsins, niðurbælingu óæskilegra radda, auknu stjórnlyndi, reiði og átökum. Það er einmitt í þessu andrúmslofti sem sterkir leiðtogar með einræðistilburði verða til. Vegna þess að við erum of upptekin við að berjast gegn einhverju þegar við ættum að vera að berjast fyrir einhverju, byggja upp í staðinn fyrir að rífa niður. Niðurrif kallar nefnilega á sterkan leiðtoga, jarðýtu, sem skilur eftir sig sviðna jörð, á meðan að uppbyggingin kallar á samvinnu, sköpunarkraft og sameiginlega sýn á framtíðina. Lykillinn að breytingum nefnilega að setja orkuna í að byggja eitthvað upp, eitthvað nýtt og betra í stað þess að berjast gegn því gamla. Sýnin sem mig langar að deila núna snýst frelsi, jafnrétti og gnægð og stefnumótun sem byggir á endurútdeilingu gæða eins og skilyrðislaus grunnframfærsla býður upp á, lykillinn að þessari sýn. En við þurfum samt að taka mun fleiri skref til að leysa það vandamál sem felst í ójöfnuðum í samfélaginu. Til að ráðast að rót vandans þurfum við að ganga lengra en einungis endurútdeilingu launa og kanna hvernig við getum lýðræðisvætt eignarhald á auðnum og þannig endurútdeilt uppsprettu auðsins og tryggt þannig hlutdeild allra í þessum sameiginlegu auðæfum. Sýnin sem mig langar að deila snýst frelsi, jafnrétti og gnægð og stefnumótun sem byggir á endurútdeilingu gæða eins og skilyrðislaus grunnframfærsla býður upp á, lykillinn að þessari sýn. En við þurfum samt að taka mun fleiri skref til að leysa það vandamál sem felst í ójöfnuðum í samfélaginu. Til að ráðast að rót vandans þurfum við að ganga lengra en einungis endurútdeilingu launa eða tekna eins og borgaralaunin bjóða upp á og kanna hvernig við getum lýðræðisvætt eignarhald á auðnum og þannig endurútdeilt uppsprettu auðsins og tryggt þannig hlutdeild allra í þessum sameiginlegu auðæfum. Thomas Paine talaði á sínum tíma fyrir lýðræðisvæðingu á eignarhaldi landa, jarða og auðlinda sem lífsviðurværi mannkyns. En nýrri hugmyndir fela í sér lýðræðisvæðingu á eignarhaldi á hugmyndum, til dæmis og hugverkum, að endurhugsa úrelt höfundaréttakerfi með samvinnu að leiðarljósi og markmið að hvetja til samfélagslegrar nýsköpunar þar sem við deilum og byggjum ofan á hugmyndir hvors annars og sköpum þar af leiðandi aukin samfélagsleg verðmæti. Og svo það eignarhald á gögnum sem við gefum ókeypis til stórfyrirtækja sem svo stórgræða á þeim, eða eignarhald tækniframfara sem hafa verið knúnar áfram með stöðugri þróun hugmynda svo öldum og kynslóðum skiptir. Margar af þeim tækniframförum sem við njótum frá degi til dags, til dæmis símar og tölvur, byggja á rannsóknum sem að mörgu leyti fjármagnaðar með sköttum og framleidd með auðlindum, hráefnum sem unnin úr þessari jörð sem við stöndum öll á. Hvernig eigum við að deila þessum hagnaði? Fjölmargar rannsóknir hafa leitt í ljós að borgaralaun dragi úr glæpum, brottfall úr skóla og slysa og streitutengdum sjúkdómum. Á meðan leiða þau til hækkunar á menntunarstigi og efla nýsköpun. Ofangreindar niðurstöður ásamt því að fjarlægja hið íþyngjandi skrifræði sem fylgir núverandi velferðarkerfi myndi leiða til talsverðar útgjaldalækkunar hjá ríkinu. Þá fjármuni væri hægt að nýta í fjármögnun skilyrðislausrar grunnframfærslu til dæmis. En það sem gerir skilyrðislausa grunnframfærslu eða borgaralaun svo spennandi valkost að þau eru skilyrðislaus og það færi valdið frá ríkinu til borgarana. Með því að fjarlægja allar skilyrðingar, þá gerir borgarana óháða ákvörðunum ríkisvaldsins. Það gefur einstaklingum vald til að taka ákvarðanir á eigin forsendum. Slík valddreifing lykillinn að frjálsu lýðræðissamfélagi. Til þess að skilja möguleika okkar og til þess að skilja hvert við stefnum mikilvægt að horfa aftur á bak og skilja fortíðina. Skilja að kerfin sem hafa mótað líf okkar mann gerð. Núverandi kerfi voru sköpuð til að ná ákveðnum markmiðum sem grundvallast í hugmyndafræði sem samræmist ekki ákalli nútíma samfélags um sjálfbærni og jöfnuð. Og það markmið var linnulaus vöxtur hagkerfisins að eilífu. Adam Smith, sem hefur verið kallaður faðir nútíma kapitalisma, hafði nokkuð skýra hugmynd um hvernig best var að ná settu marki. Það átti að hámarka afkastagetu vinnuaflsins og þar að leiðandi framleiðslu og neyslu. Flóknum ferlum var skipt niður í mörg smáverkefni og þeim var síðan útdeilt á hvern verkamann. Þannig var starfsmaðurinn, manneskjan, lítið meira en tannhjól í sístækkandi iðnaðarvél. Þannig var allt kerfið hannað til þess að stuðla að sívaxandi framleiðslu, neyslu og efnahagsvexti. Það sem forvitnilegt að hugmyndasmiðurinn Adam Smith, hann benti sjálfur á annmarka kerfi sem neyðir manneskjur í hugsunarlegst púl, nánast þrældóm, sem var meirihluta þess tíma sem okkur gefið hér á þessari jörð. Og það eitt til þess að geta rétt náð endum saman. Hann varaði við því að neyða einstaklinga til að framkvæma verkefni sem fela í sér stöðuga endurtekningar, því slíkt myndi leiða til fáfræði og ófullnægjuvinnandi fólks. Og þetta voru að því virðist ásættanlegar hliðarverkanir. Jú, því markmiðið var, eftir allt, auðlegð þjóðanna, en ekki upplýst og ánægt fólk. Smith taldi efnaðarslega hvata nauðsynlega til þess að fá fólk til að vinna. Enda hver myndi kjósa erfitt og endurtekningarsamt púl í verksmiðjum hans tíma ef það væri ekki lífsnauðsynlegt? En á þeim tíma var samt gengið út frá þeim forsendum að fólk var í eðli sínu latt og að einhverju leyti ekki á það treystandi nema fjárhagslegur hvati væri til staðar. Þessi hugmynd ennþá til staðar hjá okkur og við verðum að spyrja okkur hvers vegna við trúum þessu ennþá? Hvað sýna sönnunargögnin hvata fólks fyrir vinnu? Í Evrópu einni um 100 milljónir manna sem vinna við sjálfboðastörf í einhverjum mæli. Og þá erum við ekki einu sinni að líta til þeirra fjölmörgu ólaunuðu starfa sem alla jafn eru ósýnileg í samfélaginu og mjög oft sinnt af konum, til dæmis umönnun barna og aldraðra og heimilishald. Þessi störf erfið og samfélagslega mikilvæg en samt ekki metin til fjár, enda auka þau ekki hagvöxtinn. Og það ekki bara fínt? Segja kannski sumir. Hefur hagvöxturinn ekki gert líf okkar auðugra, svona að minnsta kosti veraldlega? Því verður ekki neitað, en þessi hugmyndafræði, þetta markmið, hefur einnig leitt af sér eins og Adam Smith varaði við, óupplýstum, ófullnægðum borgurum sem leita hamingjunar í smáskömmtuðum skyndilausnum. Þetta í raun lýsing á hinum fullkomnu neytendum. Og loftslagsbreytingar og mengun í hafi, landi og lofti meðal annarra ávaxta þessara samfélagsnálgunar. Neyslan eykst og eykst og eykst eins og við trúum því á einhvern hátt að jörðin muni vaxa í takt við neysluna. Ef við viljum vernda vistkerfi jarðarinnar, verðum við að endurskilgreina forsendur efnahagsins þannig að þær endurspegli ekki úrelta hugmyndafræði fortíðarinnar og skapa þannig grundvöllinn fyrir efnahagskerfi framtíðarinnar. Við búum nefnilega á tímum þar sem að ógn steðjar að mörgum þeim þáttum sem gera jörðin okkar lífvænlega og kann að fara svo að núverandi tækni mun ekki nægja til að koma í veg fyrir óafturkræfan skaða. Jafnvel, þó við myndum öll sameina kraft okkar til að berjast gegn aðsteðjandi ógn. Þrátt fyrir þetta, þá mælikvarði okkar á árangur og velferð en verg landsframleiðsla, magn þess varnings og þjónustu sem við sköpum án tillits til þess hver raunverulega þörfin Þannig látum við efnahagskerfið okkar vinna beinlínis gegn þeim kerfum sem við byggjum tilverurétt okkar á. Hvað segir þetta okkur? Þurfum við ekki að endurhugsa hvernig við skilgreinum árangur? Hvað það í raun sem gerir þjóð auðuga? Til þess að finna hinn réttu svör þurfum við að vera tilbúin til þess að grannskoða kjarna þeirra hugmyndafræði sem liggur að baki samfélagsgerð okkar og spyrja okkur hvort sé að þjóna okkur. Og þegar ég tala okkur, þá meina ég okkur öll. Vegna þess ef við ætlum að þróa sem tegund, þá verðum við að vera færum að horfa yfir einstaklingshyggjuna og skilja að hagsmunir einstaklingsins samtvinnaðir hagsmunum heildarinnar. Við ein heild. Heimurinn okkar, hann að breytast og hann breytist hratt og með honum þau samfélag og kerfi sem við höfum byggt til að viðhalda lífi okkar hér á jörðinni. Og þessar breytingar, þær munu verða hvort sem við tökum þátt í þeim eða ekki. Þetta ekki spurning hvort, heldur hvenær og hvernig. Hvernig það gerist nokkuð sem við getum mögulega haft örlitla stjórn á, en þó einungis að því leyti sem við tilbúin til þess að skilja það sem býður okkar, skilja þessar óumflýjanlegu breytingar sem við stöndum frammi fyrir og undirbúa okkur. Sá undirbúningur, hann mun skera úr hvort þessar breytingar verði jákvæðar eða neikvæðar fyrir samfélagið. Og borgaralaun geta vel verið svarið við því hvernig við leysum þennan vanda að einhverju leyti, hluti af svarinu. Í þeim felast tækifæri til þess að draga úr atvinnuleysi, hraða á tæknilegri þróun, mögulega bjarga jörðinni og búa fólki betra og hamingjusamara líf. Er það ekki þess virði að í það minnsta skoða hugmyndina af alvöru? Mér finnst það.